yn y cyntaf ar ffordd. So off my latest album, Bethel. And I'd like to sing this to not just Pete Seeger, who's up there, but all other great musicians, pioneers, artistic, creative people who have managed to change the world with their work. So, enw hon di un. Dwi'n meddwl bod o'n cyfleu hefyd ymdeimlad Pete Seeger am y byd, neu bethau. Diolch yn fawr, un di hon. Dynol ryw ar drobwynt arall wrth i dal i ffreuo'n dda. Ond pwy ydw i bregeth yn ffreuo efo hwnna llall. A grawan o'r llawr dafarn gwaed a chwrwn un. Oes na fo, oes na obaith i ni fod fel un. Mae ffiniau'n iach yn nid am ryw iach diflas ydi bod rhywun fath. Ond unwaith wel i'ch dyn neu gyflar rhywbela fel ci a chaff. Faint o genedlaeth a fawr ta byddwn yn gytun. Oes na fo, oes na obaith i ni fod fel un. Draw yng ngwlad poeth yr Arab, rhieni wedi colli mab. A finna'n glyd yn y gorllewin, bita burgers mewn tracksuits rap. Ac ar y sgrin yn isgelwydd a newid mae'r hun. Oes na fo, oes na obaith i ni fod fel un. Cymro glan yn y gweithle, can y joc yn y fan a'r lle. Yr un hen hiliaeth sefydliadol, diawl o ges wyt ti'n de. Ymolad dy, ymolad carwyll, ymolad y gyddi. Oes na fo, oes na obaith i ni fod fel un. Wedi mellt, wedi thran a newid mae'r ha. Os di hael yr enaid yn gynnes braf, wel ma'n gor'o bod yn rhywbeth da. Ymhellaf oedd y bydysaw bach i'w goladyn. Oes na fo, oes na obaith i ni fod fel un. Barhau fel un, allwn i fyw fel un, wrth barhau fel un.